Tiningi tizatfu tekonga imali yakho. Kungaba imoto, imfundvo. Noma ngabe ngutiphi letizatfu, utofuna imali yakho iphephe futhi itale. Sibekelo account simelula kabi. Utatfola intalo lephathekako, uphindze uthole imbanisela lebalelwa kule ntalo. Kanti futhi kude ngisho senti lomnyama lodliwa libhange nawubekela. Vula sibekelo account utotfola litfuba lekuwina imali. Standard Bank, siyaphambili. Standard Bank, siyaphambili.